dan teman-temannya adalah anak yang anjir. Rajin, bukan anjir. Coret anjirnya, ganti rajin. Mereka selalu belajar bersama. Mereka belajar di Imah Edi. Sekarang kita mau belajar apa ya, tanya Edi. Kita belajar pengaturan saja, sahut Bawang. Wawan, bukan Bawang. Coret Bawangnya, ganti Wawan. Dua-duanya salah. Kita belajar apa saja soalnya. PR dari Pak Guru, jawab Bemo. Baiklah, kita belajar matematika dulu. Setelah itu baru IPA. Edi memutuskan.